Иккӗлле савӑнӑҫ. Ҫак кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарти «Пике» фабрикӑра ҫӗлемелли тата пусма тавар касмалли цехсене хута ячӗҫ. Вӗсем ӗҫ пахалӑхне лайӑхлатма, кӑларакан ҫӗнӗ продукцийӗн калӑпӑшне ӳстерме май памалла. Производствӑсене Чӑваш Ен промышленноҫ аталанӑвӗн фончӗ кивҫен панӑ укҫипе уҫнӑ. Ҫӗнӗ комплексӑн ӗҫ тухӑҫлӑхӗ малтанхинчен темиҫе хут та лайӑхрах. Вӑл хӑватлӑ пулнипе ҫеҫ уйрӑлса тӑмасть. Сӑмахран, ҫи-пуҫ ҫӗлемелли пусма-тавар касма май паракан лини Раҫҫейре пӗртен-пӗрре ҫеҫ, Чӑваш Енре. Ӑна Итали ҫӗршывӗнче туса кӑларнӑ. Паха оборудовани ӗҫ тапхӑрӗсене хӑех пурнӑҫлать, ӳкерчӗк тӑвать, перекетлесе касса кӑларать. Ҫыннӑн вара ҫанӑ тавӑрса вӑй хурас вырӑнне сӑнаса кӑна тӑмалла. Промышленноҫ аталаннӑ чухне ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем, укҫа-тенкӗ пур, хыснана налук та кӗрет. Эппин, ача сачӗсем ҫӗклеме те, ҫулсем тума та пулать, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ май. Эпир ӗҫлесе кӑларнӑ кӗпе-йӗм пурне те килӗшет. Пирӗн продукци пур регионсенче сутӑнать. Ҫакӑ мана питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесен кашни япаларах эпир тӑрӑшса, чуна парса ӗҫлени курӑнсах тӑрать. Пирӗн ӗҫ нумай, ӗҫ укҫи лайӑх, анчах та ҫӗвӗҫсем ҫитмеҫҫӗ. Эпӗ ҫӗвӗҫсене пирӗн пата ӗҫлеме килме чӗнетӗп. Пике фабрикӑн директорӗ Аркадий Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрлешӳре производство хӑватне ӳстернипе пӗр танах ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме те палӑртаҫҫӗ. Фабрикӑра 100 ытла ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме май пуррине каларӗ вӑл. Пысӑк йышпа вӑй хуни республика тулашӗнчен килекен саккассене ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫлама пулӑшӗ. Пике фабрика туса кӑларакан тумтире Альманда Мелада брендпа Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗсенче ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те пӗлеҫҫӗ. Вӑл ҫынсене илемлӗ те меллӗ, ӑшӑ пулнипе килӗшет. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Георгий Кривошеин.